Clara, se compare, ti ricordi che la mê Clara si parlava e poi è sorto e ma anche tu hai visto alla radio? Cioè, là sono dei, là. No, perché ti sei spaventato? Eh? Ah, ciao. Sono quattro, eh. Possiamo controllare un attimo il giocare?